Membru Polísia Nasionál Timor-Leste, ajente na'in 15, partisipa iha teste ba hasai estudu medisina nian iha Xina. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro Dili, segunda-feira, loron 9 fulan Juñu tinan 2025. Komandante Henrique afirma, vaga ba PNTL ne'e ajente na'in ida de'it, maibé komandu hili membru hamutuk na'in 15, hodi ba tuir teste iha vaga refere, no vaga refere foka liu ba lian inglés. Prosesu teste hafoin remata teste eskrita, sira sei kontinua ba entrevista nian, hodi hetan pesoál ida, para bele hasai estudu medisina nian iha nasaun Xina. Ohin mós ita-nia membru sira, liuliu sira ajente sira hamutuk na'in 15, ita hetan oportunidade, hetan vaga ida ba eskola medisina ninian iha Xina. Tanba ita hetan vaga ne'e ida de'it, entaun ita loke ba iha ita-nia membru sira hotu, mas ita mós tenke haree ba iha sira-nian idade. Tanba buat ne'e sira husu ne'e, katak idade ne'e másimu tinan 30 ka lae. Entaun, ohin iha ne'e, ita ema na'in, ita-nia membru na'in 15, ne'ebé maka idade sei preenxe hela rekizitus ne'e, tinan 30 ne'e, sira sei teste, liuliu kona-ba lian inglés, ekipa júri ne'e, liuhusi PNTL rasik ho mós Ministériu Interiór. Tanba karta pedidu ne'e ba iha Ministériu Interiór, Ministériu Interiór despaxa mai, ita prepara ekipa, junta hamutuk ho parte interiór nian, i sira ne'e hodi hala'o. Depois de teste eskrita remata, sei la'o fila fali ba iha entrevista nian, depois hodi hetan ema ida atu nune'e bele ba eskola medisina iha Xina. Vaga ne'e ba ema na'in ida de'it, mas sira ne'ebé tuir be, sira ne'ebé kompete ba ne'e, iha ema na'in 15. Mas ha'u hatete ba sira katak ida-ne'e mós hanesan momentu ida. Karik hanesan imi la pasa mós, imi aproveita be ida-ne'e sai hanesan esperiénsia ida, mas labele haluha sai ba liu buka nafatin kursu ruma. Tantu kursu ne'ebé mak instituisaun oferese, tantu kursu ne'ebé maka imi na'in buka rasik iha Dili laran ne'e, kursu inglés ne'e barak halimar, bele ba tuir para atu nune'e prepara an, aban-bainrua iha oportunidade seluk ruma, bele ba apply fali tan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.